Šukar alen panda ki jekh emisija tari Roma EU web TV portala. Znači, jekh emisija, odnosno jekh portali kova so uvek tumenge bešela ko raspolaganje. Amen trudina amen maksimalno tari akaja strana. Znači, te popunina, neli, te opravdina amaro akava so siem akate. Hem nadinaja amen deka tumenge da isto sviginela pe. Ajde te koristinav i šansa te pozdravinav sa amare dikhutnen, pogotovo ola dikhutne kola so uvek, znači, poštujnena amen, mangena amen, hem uvek i tane amenca. Znači, manuša kola so stvarno ola i tane zaslužna soske postojne. Avdive ka ovel ma jekh eminentno gosti, kova so tano dosta, ka pokušina te kera lafi, znači, taro popis, da, sar so džanena tumen, amen nalazina amen akana, znači, aktuelno ko popisija. Ola popisija kote so ka potrudina amen, normalno, te obrazložina dosta isto razlogija soske trebalo popis, te ova jekh delo taro akala popis, kozom tane amenge značajno popisija sa akava, znači, me gostija da i ujedno ka dikha hari, a da hari te kera lafi, ov avela amenge inače, bijamo tano ki Srbija, a živinela ki Francija. Sa akava, znači, ka ovel amen adava šajipa palo kratka minutija te doznajna, odnosno te ovel ma jekh šukar, plodno diskusija amare gostea avdive soj amenge. Me bi zamolinav tumen ko samo početak te širinen o live, neli, te ova i ko pobaro broj, ta bi te šaj te ukoristinen pe i javera da manuša te oven informirime, hem ujedno dokolku mangena te pučen ili te postavinen nesave prašanja, znači, adava šaj te keren le akava puti putem, normalno, o komentari, no isto paralelno isto tumen adava šaj pa te kontaktirinen amen direktno taro telefon, znači, preku WhatsApp, kova so i tano besplatno, o broj već ka ovel tumenge akate, znači, sikavdo, taka da, ka ovel tumen adava šaj pa samo te roden hem ujedno ka oven uključime direktno, znači, amencar i agjaar da ka šaj tumaro pučiba te pučen len direktno. Amen ka potrudina amen adava te odgovorina, sar me, i agjaar i mo gosti. Jekh baro selami hem pozdrav dži ko manuša kola so isto dikhena amen i platforma YouTube, znači, o anava našti dikhava za žal, ali adala manuša kola so dikhena amen preku YouTube džanena, znači, ola tane isto redovno dikhutne amare i verujnen mange, mange tane privilegija koga kerava lafi taro manuša kola so i tane sar avdisutno gosti, znači, te šuna nešto, te siklova nešto. Ake agjaar. Me, pa ne bi te ka zamolinav tumen te širinen o live, ta bi te ova ko pobaro broj, a ujedno ka naj te muka više amare goste ko backstage, znači, već ka povikujna le, a tumen širinen o live, hem ka ovel tumen već o mogućnost, znači, kate te dikhen o telefonsko broj, kova so šaj i odole brojeste, znači, te javinen tumen direktno amende, i agjaar da ka ovel tumen adava mogućnost sar so vakergjem, znači, zajedno te komunicirina. Samat, me mislinava deka tehničko završimo, nadinava ma, soske sine amen jekh tikno problemi tehničko, ko kerela pe lafi barem o audio, nadinava ma deka akana šaj te šune ma, hem me da šaj te šunav. Za žal, panda nane amen definitivno šukar audio, ali nadinava ma deka amare dikhutne šaj te šunen, dokolku šaj te šunen, to neka pišinen. Me šunava tu but hari, a džanes so ka kera, me ka pokušinav hari te improvizirinav jekhe slušalkencar, pa nadinava ma deka o slušalke ka omogućinen mange pošukar te šunav tu, aj ka probina i slušalkencar da. Taka da, te šaj te komunicirina. Dokolku amare dikhutne šaj te pišinen mange samo, mora gosti. Dali šunava amen akana? Dobro e, me šunava tu but slabo, ali ko seko slučaj akana pošukar šunava tu nego prethodno. Dobro, ma zakači, naj problemi. Ako šungjola, samo važno tano te šungjol šukar e amare dikhutnenge, pa amen ka snađina amen, ka improvizina. Ake, akate pišinela, amen na šunaja le, za žal na šunena tu. But hari šungjovea. Te ikale o slušalke te probine bizo slušalke, šaj ka šungjove. Naj problemi, važi, amen dži togaš ka kera amenge lafi muhabeti, ake agjaar. Jekh baro seljami dži ko Sebastian Kurtiši, jekh pana pobaro seljami dži ki amari verno dikhutni, adetenin phen Perijana Sven, jekh baro seljami dži late, dži ko amaro phral o Ahmeti Fejzulo, znači seljami dži ki Francija, da normalno, hem dži ko amaro kolega Sebastian Kurtiši, o linko i tano Roma Integracion Centrum, ka muka podorik isto linkija, i agjaar da ka šaj, znači, te uključinen tumen i preku o YouTube kanal. Jekh baro seljami isto dži ki Miradija, nadinava ma deka man šunena ma, dokolku man na šunena ma, pišinen, ali me mislinava deka man nane ma niso tehničko problemi, prema toa mislinava deka šaj te šunen ma. Jekh baro seljami isto dži ko Durmiši, jekh baro seljami. Pa ajde dikha da e probina, Samat, ako sian tu. Pa dobro, isto, nane promena. Za žal nane but promena. Pa na džanava dali šunena tu o dikhutne amare, me ko seko slučaj akana bolje šunava tu, nane dovoljno glasno, ali dovoljno šunava tu. A bizo, mislinava deka bizo o kola nane te šungjove bizo o kopfero? Dobro, nane strašno. Pa ka probina te improvizirina. Ajde, dokolku šunena e Samade, bi zamolinav tumen samo te pišinen dali šukar šungjol o Samadi, ako na, ka mora te improvizirina, znači me ka mora te pretumačinav onda ko niso slučaj. Taka da, ake, za žal tu na šungjove avrijal. U redu, akana mora te improvizirina, Samat. Pa. Da, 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 apsolutno slažinava ma tuja. Apsolutno slažinava ma tuja, Samat. E, akana dobro, dik, džane so ka kera. Ajde me ka, džikote tu dikhea nešto adava, dali ka šaj ko setting nešto te kere. Te šaj te štelujne. Ako na, uključin tu preku o handy, na džanava, najverovatno sian uključimo preku laptop. Pokušin te nane preku mobilno, mobilno bi trebalo te džal. Znači, isto linko ka koristine le ko mobilno. Važi? Važi. A amen amare dikhutnencar agjaar ka kera, znači me ka mukav tumenge linko, te šaj tumen da, dokolku mangena te uključinen tumen akate, šaj te uključinen tumen, znači i te kera amenge ake, taro bez razlika save teme, šaj te kera, džikote o Samadi, znači, uspinela te khuvel, hem tehničko, te šaj te završinel isto. Samat, ako na, sar so vakergjum, šaj te pokušine te ikale da o slušalke, te pokušina bizo slušalke, ali sar so vakergjum, nane problem. Me ka mukav tumenge o linko, dokolku mangena tumendar nekoj mangela, šaj, znači, te uključinel pe i te ovel amen jekh šukar plodno diskusija, bez razlika ko so. Znači, bez razlika savi tema šaj te kera lafi, ne moraš te ovel ni političko, neka ovel savi god bilo, uglavnom te šaj te družina amen, te ovel amenge fino. Ake. Jekh baro pozdrav dži ko Sava Nehran. Selamin kerava le te leskere familija. Hem ake muklum tumenge, znači, ujedno o linko, sar so dikhena, ka šaj, znači, preku akava linko, ako pritisnina tumen, ka oven već uključime direktno amencar, a o Samadi ka potrudinel pe, znači, te, ja, te završinel o problemi, barem o tonsko. Me slušalkencar nadinava ma deka na smetinela tumen, ako čhivava len agjaar, soske te na, a? Pa i slušalkencar fino ponekad te iklol. Jekh baro seljami, pozdrav isto dži ko o Sebo, kova so rodingja mandar o linko taro YouTube, sar so vakergjum, ko YouTube uključinen tumen, roden Roma Integracion Centrum, ote ka dikhen, znači, jekh kartun slika mri, ka pritisninen adaja slika i agjaar da ka ovel tumen adava šajpa, znači, te oven jekh delo tari akaja programa, odote dokolku sviginela pe tumenge šaj te abonirinen, dokolku na, onda ma abonirinen. So te vakera. E, agjaar, ake tano isto linko taro YouTube. Nadinava ma. Znači, šaj te khuven i preku o linko YouTube. A o Sameti šaj te probina, znači, Sametea. Samet, bizo te kere akana lafi, te šuna tu? A ti kale o slušalke? Naj te šune ništa. Okej. A te uključine tu preku mobilno? Hendi? Dobro. Pa dobro, te improvizirine vavere telefonestar, na džanav so te kera. Pa dobro, ajde. Ajde, isi amen vreme, naj problemi. But i važni programa mange, me radujsalam celo kurko so ka ave amenge, ta bi te šaj te kera jekh šuži programa. Taka da, sine dosta konstruktivno, dosta interesna programa ka ovel amen. Znači, te khuva hari i oko popis, da te kera taro popis lafi. Ali ko seko slučaj, ajde, potrudin tu, pa naj problem. Važi. Znači, adava sine isto o Samadi, nadinava ma deka tehničko ka završinel, dokolku na, ka zamolinav tumen, pa te širinen tumen o live, šaj komotno te uključinen tumen, a me ka mukhav tumenge, znači, o linko, oven avdive misafira, ajde, phravdi programa ka kera, ka kera amenge lafi taro bilo savi tema, koja so tumenge interesno, znači, šaj te khuven, hem te oven jekh delo tari akaja emisija. Hem te kera amenge, sar so vakergjem, jekh plodno diskusija. Znači, bilo sostar. Ajde, me bi phravava ine jekh tema, so me džanava taro, generalno taro, ajde, svakodnevno problemija e Romen kola so isi len. Ako i tane primer, te vakerava akana, živinena ki jekh zaednica, Bojraja, Sasaja, me mislinava deka adava i tano uvek jekh tema kova so sarine onaka mangena te keren lafi, pa dokolku mangena šaj i adaja tema te kera lafi, znači, soske ki zaednica iklona problemija kola tane u pitanje, Sasa, hem Sasre, hem o Bojra. Znači, jekh jekhe našti živinena, pa šaj akalestar da jekh plodno diskusija te ovel, pišinen tumare o misle, odnosno tumare teme, pa ka dikha te kera len, znači, te realizirina len, te kera adalestar po opširno lafi. Nadinava ma deka mo gosti ka ovel. Šungjum, koj tano tumaro najomiljeno pevači? Ajde. Ajde, agjaar. Pišinen koj tano tumaro najomiljeno pevači, bez razlika savo, dali stransko, dali amaro romano, dali tano taro nesave srpsko, narodno muzika, zabavno muzika, šaj i adava da. Amen siem phravde za sve. Džikote avela mo gosti. Nadinava ma deka ka šaj te uspinel, znači, ov te kerel avdive o tehničko problemi te rešinel le. Isto telefonski da šaj, Adnan, šaj te javine tu slobodno, ake ka dav tumen o broj, ka mukhav tumenge akate o broj. Znači, te šaj i telefonsko da te le o kontakt. Orhan Fatima, Tarkan Sulejman, okej. O Toše Proeski, pa Adnan, nane gilansko o Toše, ko so džanava. Ake dikh, o Ahmeti da dela jekh tema, vakerela bi ovel sine najšukar tema, dali amen o Roma jekh far ka ova jekh ujedinime, Sevgjul. O, Ahmet, akaja tani jekh tema koja so, mo phral, so te vakerav tuke, ujedinjenje, amen trebela prvo o nacionalno svest amaro te vazda, ta bi te šaj te ova ujedinime. E, dikhen akana, nane o cili, nane da o problemi samo e Romengoro, aj, našti generalizirina, samo te vakera, o problemi tano o Roma, adaleske amen siem but egoistija, na mangaja te ujedinina amen. Me mislinava deka o problemi tano korensko, ako astaraja, so nikad na sine amen jekh zajedničko phuv, nego uvek garavaja sine amen ko senke nisave vavere manušenge, uvek vodinena sine amen neko javera, i adaleske amaro nacionalno čustvo nane amen. Znači, nane amen nacionalno čustvo, uvek siem sine, ajde, na dujto klasa manuša, ne bi vakerava, nego nane ine amen nešto. Znači, ako nane tu država, jekh Francuzi šaj te vakerel, akaj tani mi država, borinava ma lake, hem dikhava te ujedinina ma, ta bi te šaj, znači, te ovel nešto me državake šukar. Jekh Englezi, Francuzi, ake te vakerava Arapi, Bosanco, bilo so, Srbinco, Makedonco, dodeka amen o Roma uvek siem sine ko nesavo način, na sine amen nikad država, i adaleske amen na džanaja so značinela te ovel tu nešto pa te našave. Znači, i za žal adava prenesisalo ko generacije, i agjaar da o generacije da ko nesavo način siklile adalea te živinen, nane len so te našaven, i adaleske da na mangena ni te ujedininen pe, soske svatinaja deka, smatrinaja deka amenge šukar i te živina sar dujto klasa manuša, šukar i amenge, so džanav amen. Te ova nekako uvek neko te vodinel amen. O pučiba isi akatare, me bi baš selektirinav ine asavko jekh, precizirinav sine asavko jekh pučiba, kad bi amenge dela pe država, dali ka džana amen amare država te funkcionirina? Dali bizo problemija šaj te vodina jekh država? Znači, dali ka šaj bizo skandalija te drži, bizo korupcija, bizo manipulacija, dali ka šaj amen, isi amen li adava kapaciteti, dali siem kompetentna dovoljno jekh država te vodina, kad bi den ine amen avdive država nekoj. Ili kad bi ovel ine amari država. Akava tano, mislinava deka o prašanje isto so trebela te pučan. Ako man pučena ma, pa ajde te dikha baš tumari da misli ko akava. Sar tumen mislinena? Ake o Abdullah Samad. Ajde te šuna amen. Asselamu alejkum. E, alejkum selam. E, akana super. Okej, okej, elhamdulillah. Geva je super, znači, elhamdulillah, dikhe, soske na odma. Na, so su problemi sa o kompjuteri, koristim kompjuteri više droma, neka, hajr, inšallah, so vakerava. Esselamu alejkum. Ake me pokušingjum jekh tikni tema te phrava. Pa dobro, priključisalje, isključisalje, ama akana inšallah pale ka aven. Ake povikujnen pale manušen, znači amende tano sa okej, akana amen čaja podur ka amare redovna emisijaja. Sar prvo te selaminkerav tu, šukar aljan mange, Rajo Samad Maličevski. Hvala, phrala, isto jekh baro selami dži tute, em dži sa e manuša so ka šunen amen, em so ka šunen pale kava amaro live program. Mislim sigurno deka ka šunen, u pitanje i tano normalno, mora te vakerava akava da te pofalinav tu, koga mukljum i reklama i koga širisalje, kursiringjan ili reklama i ko socijalna mreže, javisalje mange nesave džene, kola tut pendžarena tu, hem familija sien i doduša, šungjum samo pozitivno. Znači, ko seko slučaj, selaminkerav i adale manušen da kola so vakergje mange hari nešto tutar, normalno, soske preto programe me normalno deka mora hari te istražinav, koj inan, so inan, sar inan, i agjaar da dobingjum adala informacije deka sian kučima čhavo. Manuša ni senka. Aj, me džanava deka tut sine tu, dali sine tu nese testija ili nešto sine, akana sigate, pa mangljum te pučav tu sar nakhljan. Nije šundem tu, phrala, so vakerdan. Amen, tut sine tu nesave testija ili nešto so trebela sine te kere pred jekh duj kurke, sar nakhljan o te mangljum te pučav tu? Elhamdulillah, nakhljem šukar, mo phrala, ma opet trubul, opet nese dora, deka te ki Francuska dok ni perean o nesvest, našti ušte. Dobro, ko seko slučaj tu adava na sumnjinava deka ka nakhave le. Jekh baro selami, pozdrav dži ko Roberti, pozdrav dži sarinende so dikhena amen. Ajde, širinen o live, ta bi te ova pale ko pobaro broj. Samad Maličevski. Defektologi, adava ka ava podorik pokasno, znači, ka kera lafi odolestar. Dali ka šaj te predstavine tu? Koj sian, koj tano Abdul Samad Maličevski? Mada Abdul, mislinava, nane akana to anav pravilno, nego Samad Maličevski, a soske Abdul ka ava podorik. Inšallah. Znači, me sem Samet Maličevski, inače Abdul Samed muslimansko. Inače, pi struka sem, znači, defektologo, kerav buki ani Francuska već 14 breš, ki jekh asocijacija, kaj pomožil manušenge te uključil pe ani socijalna integracija, ujedno, znači, kerav buki privremeno sar prevodilac za Francusko kancelarija za imigraciju em integracija. Em si ma jekh firma kaj bavil pe sa multiusluge. Ženime sem, si ma trin čhave, elhamdulillah. Ova si ukratko mandar. Allah neka arakhel len, inšallah, neka nagradinel tu da te familija barabar. Samad, akate vakergjan Abdul, kotar avea amenge prvo, agjaar, kotar avea amenge, znači, telal, tu dali ka šaj te vakere? Inače, rodom taro Bor, tari Srbija, znači, istočno Srbija, znači, selisaljem, aviljem kate još 2007. godine, kedem sa staž ano Savet Evrope 2007. godine, januara meseca do marta meseca. Em, džal te ani zo ačhiljem kate, fale Devlese, nastaviem o životo kate. Aviljem u stvari korkori, znači, akana za sa kala breša kozom sem, fale Devlese, znači, mi porodica savore si kate. Kere kerea integracijasere lafi, onda ka pučav tu novinarsko prašanje, soske tu defektologo sian, ama pre te dža ko novinarsko prašanje, mangljum sam te takerav tu hari, so značinela defektologi? Pa dikh akana, but manuša kana vakere defektolog, mislin kaj si defektolog vezano za medicina. Znači, kava naj i struka mungri naj uopšte vezano za medicina, već za socijalne bukja. Kana kerel pe socijalne bukja, znači, primer, me kerav buki kate sar, znači, defektolog, inače francuski akhardo kate éducateur spécialisé, znači, sar specijalno edukatori vezano za manuša ko naj uključime ano socijalno društvo. Šaj slobodno te le tikne, naj problemi. Idi kod mami, ljubite tata. Idi kod mami. Vidiš, tata priča sa čikom. Idi, idi, evo sad će da dođe tata. Lela be slobodno ko vas, naj problemi. Go to mommy, go to mommy. Samad, izvini. Pa može te lela ko vas, ko vas, naj problemi. Na, mangjol te iklol preko sprat, kao vakerel, there is a monster. Te na, me čhave keren inače štar lafi, štar čhibala. Štar čhiba lafi, a pretežno preferirinea i čhib, kere sar kerena lafi, srpsko, romane ili? Pošto si mi romni gadži tari Srbija, keram inače lafi gadžikane više, al me trudima, znači, amaro identitet, mo phral, te ačhava le, znači, kerav, bravo, tani romane. Ki škola, bravo, znači, francuski, em uz televizija engleski, znači, kere lenge lafi savi čhib mange, elhamdulillah, razumin. Dobro. Kozom vreme sian ki Francuska već? 14 breš, phral. 14 breš, znači, 2007. sar sem kate, akana si, znači, 14 breš januara, dobro, 13 januar setima, znači, sar sem kate. Ek talo Ilja, sasa kava o em. Dobro, upoznangjem, pohari, pohari ka upoznajna celo familija, inšallah. Da, da. Znači, te irina ki tema, Sergio, so kerdan lafi, da, defektologija, ovaj. Znači, me, phrala, kera buki ani jekh asocijacija već štarto breš, akana aprila meseca ka avol. Gote, znači, pomoži manušen kaj si socijalno isključene, manuša, primer, kaj iklen taro zatvori, manuša kaj si azilantura, džuvlja kaj si marde tare Roma, nekad si em Roma kaj si marde tare džuvlja. Znači, but bukja kaj si čačune trubul te džane te kere buki, lafi gole manušenca. Pogotovo, primer, manuša kaj iklen taro zatvori, trubul te džane te ponoši tu prema gola manuša, jer si gola isto tani manuša, sasa len lengi istorija, trubul tu te pomožine, na kraj sal te uključine na normalne tokora e životose. Gova si jekh problem, jer si nekad manuša kaj si 20 breš ano zatvori, i vov ikljola kana i tu kana mukela avral, bizo hape, bizo pipe, nane le jekh banka ano džepe, vov, znači, kaj del pe ponovo ano kriminal, sar so kerela sarani. Da, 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 apsolutno, soske ov. Pripremim gole manušen, znači, te pomožim len, te avol len, znači, amen ani asocijacija si amen smeštaj, si len amende, si len ishrana, ako si len resursura, znači, ako si len primanje, von pokinen gova, jekh određeno procento tar po primanje, i si len, znači, prvo ugovor na 6 meseci, produžil pe najviše do godinu i po dana. Znači, za gova godinu i po dana, trubul te arakhel pe solucija gole manušenge, te bi šaja sa te nastavin po život. Dobro, u redu. Isi ma akana jekh pučiba, keda vakergjan tu deka manuša kola so i tane phanle, te vakera, ajde, podugo vreme, podugo periodi, keda iklona ola isi len, znači, problemija pa te uključinen pe pale ko normalno životo. Dali tane kriva ola ili kriva i tane o manuša, primer, rabotodavci, nane len dovoljno buti, na dena len buti, samo so ola sine phanle, neli, Dali adava i tano problem? Objasni tuke, phral, kate si buki kaj ni pripremin o tereni, tako reći, kale manušenge kaj iklen taro zatvori. Znači, sasa, na primer, jekhe manuše kaj vodiljem le, manuš, dolano zatvori, dolano zatvori, igja te već brešenca sasa o manuš. So desija pe lesa, znači, manuš siklilo ga savo životo, si bute manušen kaj tu našti te ikalen taro zatvori. Vakerol manuš, mange si pošukar ano zatvori nego avral. Pa da, isi le haba piba, životo, znači, isi le sport, isi le televizija, isi le sve. Tereni, kala socijalno radnikura ano zatvori ni pripremino tereni, jer primer, mukena manuše, primer, amen ane asocijacija si amen individualne sobe, ani institucija, em si amen stanura. Kana san ano individualne sobe, amende si uključime hrana ko naj tu resursura. Ako san avral, onda tu si tu pomoć tare određena asocijacija, i gova si hrana, primer, za jekh ili duj divesa, naj gova za celo nedelja te ha te pije. Primer, manuš dani kaj ikljol, trubul te avol le nesavo primanje, dobil gova manuš gova primanjura kaj trubul te adžikerol pe duj trin čhon, o manuš, znači, si siklo te iril pe ponovo ko kriminal. Tu pomožinea poviše manušen, pomožinea poviše manušen kola so isi len već ofetal statusija, znači o statusija lengere tane već osigurime, ili pa pomožinea isto manušen kola sar so vakergjan, sar so navedingjan, azulantija kola so avena pa nane len lengere statusija, nane, znači, šukar ucvrstime, ovena bojkoturime ko nesave način, pa brkinena len, pa isi len problemija finansisko, pa avena rakjate ponekogaš, neli, te kheden len, te ispratinen len, te. Isi tu le asavko nešto? Amende, phrala, i politika ki organizacija si uglavnom la manušen kaj si len lengo status, znači, normalno, znači, kaj si len pe papira. Ali ne mora te značil. Si primer porodice kaj trubul len smeštaj, nek si amen, znači, ani organizacija jekh medicinsko deo kaj pomožil pe manušenge, znači, primer, džuvli jekh kaj trubul te bijanol, pa naj la akana papira, amen anala amende, sa dok ni bijanol, pa posle pale gova jedno duj trin čhon ačhol amende, dok posle aver organizacija ni len la ano obzir. Znači, manušen, primer, sasa ma doskoro manuš kaj si Rumuno, kaj naj le pravo ko nisavo primanje. I mučije ma, primer, jedno godinu dana te bi šaj se te završil sa lese lila, i onda čhada pe gola lila te dilo le aver jekh organizacija te šaj te pomožil le. Ali, elhamdulillah, jer andem bukvalno celo jekh konzulat tari Rumunija te avol amende ki asocijacija, so gova ni dosisajlo nikad. Da, da. Dobro, ajde, akana novinarsko prašanje, naj te, tu, naj tu probleme, dali, džanava deka amen privatno da kergjem lari lafi, pošto so džanava e tari, maltene tari slično jekh bronža, znači me akate sijum ki Germanija sar socijalno radniko, tu sine odori ki Francija, ko principi kerea slično buti, adaleske džanava sostar kerea lafi, no, ake amare dikhutnenge mangava pana poviše te opširina akaja tema, da bi te džanen tumare pravija, te džanen deka isi pomoći, samo te džanen sar te roden le. Hem kote trebela te obratinen pe. But džene na džanen akava, amare Roma, tipično, prvo problemi e koj tola lenge, ola so kerena, džana ko advokati. O advokati lela pare, i adava da hari so isi len, adava da dena advokateske i toj za toj. Na. Amen vakeraja, me mislinava deka tu da ka slažine tu mancar, deka nane potrebno odma te prasta ko advokati, isi tu javera mogućnostija kote so šaj te obratine tu. E, adaleske sijam amen o Roma, sar so i tano o Samati, znači ki Francija, me akate ki Germanija, obratin tu mange, pa ka pokušina, znači bizo pare nešto te pomožina kon so šaj, dokolku uspejnaja, ako našti, ako i buti nešto advokateske, onda, znači, amen na siem advokatija i našti da ni se bukja te završina, ali togaš šaj, znači, te obratinen tumen direktno ko advokati. Znači, ake tane, akala tane o cilija so mangaja te kera. Akana, o pučiba mro so mangum te vakera, po tvoje so značila integracija, koga počinela integracija? Integracija, phrala, počil taro crkno doba, sar bijandolo manuš. Subhanallah. Znači, sar maksumi, sar barol, sar lese ideje, lese o dad vaspitin le, od tad počil integracija, elhamdulillah. Znači, jekh me kala primer mandar tar mi dej, tar mo dad sar von barardema. Znači, fale Devlese, sikade amen, me si ma jekh phral em phen, kaj si kate, pozdrav, znači, dži lende. Pozdrav, pozdrav, ake mere uključina. Ama isto jekh pozdrav isi tu tari ti tetka i Šemsija, kon so džanima, ake selamin kera isto te tetka kera. Znači, jekh so mangljum te lafi, amare roditelja sikade amen prvo poštenje, phrala. Znači, isto integracija si tuke poštenje. Naj tu poštenje, phrala, niko nikad dikhel pe. Džanel pe amen Roma, amen sam čora, amen sam muzikantura, džambazura i tako dalje. Al ni džanel pe so značil, primer, jekh manuš uz poštenje, znači, kaj sa gova barol, u stvari, lese inteligencija. Ka pučav tu direktno. Znači, integracija, ajde te vakerava kate akana ko inostranstvo. Pošto siem amen ki dijaspora, neli, beršaja ki dijaspora i ake. Najbolje često amen šunaja adava integracija, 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 neli? O Roma trebela te integririnen pe, a o manuša trebela te integririnen pe. Ali šungjum taro poviše džene kase so kergjum lafi deka interpretirinela pe akate dosta različito integracija. Nekaske integracija tani nešto javer, interpretirinela javer čhane, javereske javer čhane interpretirinela i integracija. Koga tano jekh manuš integririmo, koga tano ko inostranstvo, odnosno koga živinela ki dijaspora, ko inostranstvo? Phrala, amen sam integririme ano bilo savo sloj e društvose. Znači, amen Roma sam snalažime, čhu amen ani Sahara ili ani šuma, amen ka snađi amen. Amen sam za integraciju tata mata so kerena gadže. Znači, naj amenge problemi gova. Dikh amen primer, inteligencija isto si vezano za integracija, phrala. Amen naj sam monologno manuša ka keram jekh čhib lafi, amen keram poviše, phrala. Znači, jekh tari buki si gova da ni isto, znači, deka si integracija. Aviljan ani Francuska, trebul te džane te kere lafi francuski, ako ni džangjan, sar ka smatri tu integrišime. Da, Samad, me mora te vakerav tuke, me mora te vakerav tuke, tuja kerava agjaar lafi, soske smatrinava tu but inteligentno čhavo, adaleske kerea agjaar lafi, a verujum deka avere dikhutnencar hari uvek pazinava, em štitinava, mukava len hari, ali tuke ma te zamerine, phraleske, so čhinavela tu, soske mangava tuja but te kerav lafi, džanava deka sijan, znači, kompetentno bute bukenge, adaleske džava odma ko adala kratinava tu, ali pučava te isto vreme. Šun, dali tano integracija tu vakere o Roma, amen integririnaja amen. Amenge siem snađliva so apsolutno me raslažinava ma tuja, bez razlika kaj te muke amen, amen o Roma siem. Znači, me vakergjum ki jekh emisija, na džanav koja, koga sijum sine negde gosti ko javer portali, me vakergjum, amen o Roma zapravo i astrologija arakhla i romani džuvli. Astrologija arakhla i romani džuvli. But, but, but berša. Pred but berša. Soske? Pa koj prvo čitingja i astrologija od zvezde ko vas? I romani džuvli. Koga sine eksodus, znači, togaš sar ka snađinel pe i džuvli te preživinel, džala sine, dikhela ine gadženge ko vasta. Znači, čitinela ine od zvezde i prema ko zvezde arakhla i astrologija. Džanela sine te čitinel i džuvli, znači, amari romani džuvli džanela sine astrologija te čitinel but, but vreme porano. Koga kerea lafi taro adava so vakere tu snađinela pe. Jekh amaro narodo, sar Roma, ko adava eksodus koga ola, znači, selinena pe sine taro grado ko grado, uvek snađinena pe sine. Ola nikad na mule bukhatar. Iako na sine primime, iako sine izolirime, ali uvek snađinena pe sine, znači, te han te pije. Akate phanava isto, ola sine adala manuša kola e životinjenge prvo, amen o Roma najviše mangaja sine, poštujnaja sine e životinje. Soske uvek pučinaja sine palo amende džukela, mačke, khanja, na džanav so panda. Znači, dikh akana vremendan. Amendar dikhle o Evropčanja i počinge akana te vakeren deka ola tane adala. Na, te la amen akana sar primer, o Roma, apsolutno, ako dikhava akana purane manuskripti, ako džava ko purane manuskripti, istorička aktija, te rodav, ka anav ko kova deka i priroda amen džanaja sine te poštujna sar Roma, znači, ko zelenipa, džanaja sine te poštujna lugja te sadina, džanaja sine životinjencar te dža, džanaja sine amare maksimencar te funkcionira, amare roditelencar poštovanje, sajgije te kera, sar so vakergjum akana, snađinaja sine amen, znači, habaske, pibaske. I astrologija, korkori amen o kompasi arakhle. Em red, reda javera da buke. Sa akava pred, znači, taro arijatičko doba. Me na mangava akana adalesar te kera lafi, nego ka avav kote počinela jekh integracija manuš koga avela ko inostranstvo. Znači, dali tano integracija samo te ave, te kere buti, te zaradine pare? Phrala, hem adava. Jekh taro osnovno deo za integracija si tuke i čhib. Lav znači, te kaj kerav, si amen but strancura, znači, but izbeglice taro Afganistan, tari Sirija, kaj aven, em gova si sa terne arakle, znači, od 18 do 25 godina. Lengi integracija, phrala, počnil bukvalno phareste. Sose phareste, jer si but manuša kaj soven ke ulice. Sa dok ni arakhen smeštaj. Pa onda, ako arakhen slučajno smeštaj, trubul te džan, phrala, pe gola izjave te den akari ukuri, džanol pe so desil pe lenge phuva, pa opet ni den len e lila. Pa posle kana dobine lila, mora te sikljon i čhib. Pa dok sikljon i čhib, nane len jekh dinari te primini, jer odoskate ani Francuska od 18 do 25 godine si len pravo godinu dana te primin privremeno pomoć tari država, kaj si sar azilantura i pale gova čhinavol sa. Znači, gasave manuša, verujma, phrala, integracija lengi si but phari. Znači, kera lafi tari integracija, em tare mungre primera so desil pe mange ani svakodnevno buki. Gola arakle si, phrala, but phareste integrišime, ali trudin pe što pre te savladin i čhib, jer kate kana savladi i čhib, i država del tut određeni broj časa te dža ani škola, te sikljo i čhib, dobi prvo diploma kaj akharel A1, nivo A1, sar ki aver tani čhiba. E onda tek šaj te džal ki nisave privremene edukacije, te bi šaja sa te avol le lesi struktura i leso obrazovanje, savi struka bi mangela sa podalje te kerel buki. E onda kana jekh manuš si le buki, si le plata, e onda tad počil, mo phral, integracija manušesi. Jer ek so kerav tuke lafi, but si pharo strancurenge te integrešin pe kate ano društvo. Amenge Romenge, phrala, nane gova pharo. Amen Roma aviljam, čud, so sar so vakerdem, muk amen kaj mange, amen ka snađi amen za dinari. Apsolutno. Ali nane nacije sar amende. Amen sam, amari nacija si but intelektualno, jedino problemi so si amen, si amaro ujedinjenje, nane amen jedinstvo. Ali inšallah ka avol i gova. Inšallah ka avol odova. Pa me da dikha kana preska sine jekh interesno tema pred, koga tu ikliljan, jekh tema isto Ahmeti Fejzulov pišingja, vakerela dali nekad amen o Roma ka ujedinina amen. I me, akava tano lično mo misliba, vakerava deka da bi tu ujedinio tu nešto, trebalo prvo te džane o vrednostija tre. Znači, vrednostija trebalo te ovel tu. Vrednostija tano, ako isi tu phuv, i daraja nekoj te na lel tu tari phuv. Znači, onda so kere, tu ujedinine tu, te borine tu okolencar kola, neli, ma te len ti phuv. E akana. Jekh prostor, ka vakerav globalno, jekh primer ka lav akana, objektivno primer, e ako nane tu tut phuv, pa soske ka borine tu? Pa na, phrala, ne, dikh amen, džane sar amen Roma vakeram, amenge Romengo si celo sveto. Nane amen phuv, amaro si celo sveto. Znači, tačno, abe dikh akana, akaja etiketa čhivaja amenge amen, oja. Amaro si celo sveto, apsolutno. Ama o sveto na mangela amen. Znači, amen vakeraja deka. Olese kaj nane amen sloga. Ova si problemi. Apsolutno. Amen, primer, džane sar vakerol pe, duj manuša si trin političke partije. Svako si le piri politička partija, em jekh zajedničko, ujedinjeno, razumima. Me pučava man, kad bi den amen avdive, kad bi den amen e Romen akana država. Primer. Den amen država, em adaja država i tani amari, akana, ajde nek ovel Romanistan, nane veze sar ka vikinel pe. I dobro, dali siem spremna uopšte te vodina država? Pa zavisi ko mangel te vodila, phrala. Pa koj? Bez razlika koj ka vodila, dali siem spremna? Prvo akava pučim. Pa, da, bizo mariba, bizo mariba, bizo manipulacije, bizo korupcije, bizo, neli? Phrala, amari DNK i romani, phrala, amen sam manuša kaj sam miroljubive, amen nikad ka nikas ni napadijam. Ali sam gola manuša kaj branina amen, sar so branina amen, dikh, dan danas si amen sa vrste diskriminacije, napadura, kaj desil pe dan danas, znači, ano 21. veko, elhamdulillah sam, ali našti te izbori amen sebepi kaj naj sam ujedinime. Si, ni vakerav kaj naj, avile but zakonura, ki amaro čast, ane državne institucije, ane aver organura, ali problem si amende, phrala, phenav tuke, našti, ako dikhaja kaj konik marda ka nikas, amen nikad džam te džav duri te vakerav, e, kava si mardo, kava si čaldo. Na, ni džavel, i milicija ka marol ma posle man. A mi kerav so si amaro pravo, pravo. Jer amen sam but darutne manuša. Amen sam zurale, so vakerav me uvek. Amen sam zurale ki čhib, em ki čhib sam but zurale, sam but slabo ke vasta em ke pungre. Dobro, ponekad ki tastatura siem isto jaka, ali samo adava. Te irana amen ko adava, so manglum baši integracija te vakerav samo nakratko, integracija, normalno, sa so vakerea, ama integracija, me vakerava jekh pravilno integracija, šuži integracija tani togaš koga ka počina, neli, amen da o Roma te roda amare pravija ki jekh država. Znači, čim ka ave džadite. Pravura, amen sa iste pravura si amen sar aver građani. Jer postoji mogućnost nekada amen kaj podcenim jekh avere. Znači, amen muka amen ko teluno nivo, te phenav, naj amen iste pravura. Amen si amen totalno iste pravura. Phrala, ek la primer, ani Francuska katese. Phrala, naj razlika, ako džane tu te mare tu za kire hakaja, za kire bukja, za kire pravura. Naj ko so te lol tutar gova. Jer kana džane, a kana ni džane, onda si aver. Onda kire, znači, šukar bukja lol tutar te ko aver. Lav primer, znači, kate ki buki, šaj te desil pe neko te kerol lošno lafi tutar. I resol gova dži ki direkcija i dol tu primer, jekh vid papiri ke vakerol tuke, kava si tuke prvo lošno buki so kerdan, ma te desil pe tuke o dujto drom, treće drom si tu disciplinsko mere, čhuda tu tari buki. A save bukja so desil pe, trubul te džane sar te reagui. Kana džane kire pravura so si, phrala, sar sa aver manuša so si len, onda najgote da san tu Francuzo, Englezo ili aver nisavi nacija. Ja. Samo te na kerava lafi taro pojedinačno, em taro individualno, nego dikhava taro generacija. Ako kerava generacija taro lafi, em koj tani integracija. Akana me po moje mislinava deka jekh integracija, ako jekh integracija nane integracija, ako nane probleme ki država. Šaj te asa mange akana, hem šaj te asa mange but džene da, ako objasninav tumenge soske vakerava kova svesno. Znači, ako isi jekhe državate problemija, hem non stop žalinena pe, te vakerav, ako sian tu ki Francija akana, ako Francuzija non stop žalinena pe deka darana taro akala so avena akana avrijal taro države. Adava, Roma. Ba nema veze, taro rumunska Roma, dobro. Akana darana. Adava mange posebno, ako man pučea ma, me bi vakerava, apsolutno šukari tano. Agjaar trebela te zvučinel jekh integracija. Na me akana te povikujnav manušen te maren pe. Adava niko sa o slučaj. Ama mangava te vakerav deka jekh integracija trebela, znači, generacijeca te promeninel pe. Sar? Ka la primer amendar, tari Germanija. Germanija prvo Gastarbeiter ale negde 1950 godina. Amare Roma. Amare Roma tari Evropa ili generalno ale, znači, 1950 godina već ale akate sar Gastarbeiter te keren buti. E, akana, adala i sine i prvo generacija. Prvo generacija, generacija sar generacija, len na interesinda len uopšte adava so te aven akate, hem te ko neso način te stupinen ko o interesi e Romengere ili pre interesi te čhen negde ko nesavo zakoni ili te ovel nesave pravija. Adava na interesinda len. Prvo generacija so ale, ola mislinge te aven, te keren kratko buti, te kheden nesave pare, te iran pe pale pumare državate, neli? Ali, so tekot na vremeto promenisali situacija, neli? Kratko kova. Znači, počingja i te khuven akate, dobinde peske statusija, ande pumare familijen, počinde dujto generacija te bijangel. I dujto generacija, znači, već odma, ko samo starti počinde te oven uklopinen pe sar Germancija, maltene, pohari, pohari. Počinge te garaven pe deka tane Roma. Me kerava lafi taro iskustvo, soske akate isi ma svakodnevno manušenca buti. Hem kerava da ki buti da, znači, isi ma manušenca, pogotovo amare Romenca. I ola darandile te garaven pe. 90-ta godina desinela pe jekh reforma ki Germanija. So, amen avaja sar, neli, baši borba našlem, 90-ta godina, ale dosta amare ki Germanija. I počingem pale odnovo te phrava o romanipa. O romano anav, te vazda, pale, znači, džanena, aha, znači, Roma. Čak akala purane, popurane, prva adala generacija, odnosno lengere čhave da, Vakerena sine, nane amen ništo lencar. Ola tane Roma, amen siem Makedonci, amen siem Srbinci, amen siem na džanava so, ama Roma na siem. Hari haljove. I amen phravea lenge, znači, maltene pale o romanipa. Počinena o Germancija te džanen deka Roma isi. Ka kratinav, dujto, trito generacija, štarto generacija, pučiba i tano, pa kozom generacija trebela te džan, ta bi te khuva amen da više ko parlamenti, ki Germanija. Te ovel amen amari partija, te ovel amen amare pravija te roda. Dikhen, ka objasninava akana me slikovito. Znači, ko jekh astali, ko jekh kružno astali, ako bešena sa o nacije, hem kerena, anena zakonija. Ustavija te meninen, zakonija te meninen, na džanava so. Dikhen. Ki adaja torta koja so beštelinena, neli? Trebalo e generacija te khuvel hem te astarel than barem tele, ko uzo udar te bešel. Okej? Palo odova, vaver generacija ka bešel tele ko podium, primer, tele. Pa ka rodel pande generacija amari te bešel ko astali, ki stolica. Pa ka mangel jekh osmina tele adaja torta. Pa ka mangel jekh četvrtina, pa ka mangel i oj da više o recepte te birinel. Neli? Agjaar trebalo te džal. Togaš i tano isto integracija amenge. Znači, so mangava kalea samo kratko te objasninav, šukar i tano hari amen da više o nacionalno svest te vazda amaro. Tu preska but šukar vakergjan, celo phuv i tani amari. Oja, ama so keraja amen ki adaja phuv? Ništo. Kera but bukja, phrala, dikh, subhanallah, me lav šukar jekh primer za integraciju za amare čhare romane ani Makedonija. Primer, me džanava, još kana sema ani Srbija, znači me tari Srbija ikljem 2007. godine, džanava ani Makedonija kaj sasa but pobaro broj studentura nego amende ani Srbija. Em gova nivo da ni još barilo, avgive, znači, si razne donatora ko den bukja, to jest so den stipendija amare romane čharenge. Elhamdulillah, gova si jekh baro plus, em ujedno pomožil e roditeljen te šaj but čhare te nastavin piro školovanje, jer džano pe kaj amende ke Roma, ako naj tu pare našti te školuji tu, dok avgive si čačune, fala e Devlese, kaj si but, but, but fondacije kaj pomožina amare Romen. Jedino, Sergju, uz obrazovanje, phrala, amen šaj te reši sa amare Apsolutno. Apsolutno. Koreno. Znači, kerav lafi taro koreno. Sose kerav taro koreno, jer bizo obrazovanje, phrala, naj amen kultura. Znači, Apsolutno. Kultura, znači, počil taro obrazovanje. Sar so vakerem okote, e roditeljura amare, ako sikade amen, phrala, poštenje, pa našti tu te ave čor, phrala, kasnije. Šansa. Razumeš? Te irana amen ki amari tema, soske hari cidisalem tari tema, na so cidisalem tari tema, i tema tani šukar, soske pasujnela kale te temaja da. Ko seko slučaj, bi mangav sine te džanav, keda, neli, tu akana vakergjan prethodno, da ko samo početak, deka kerea buti odote, neli, ki Francusko, ki savi dis sian sine pana jekh puti, ako šaj te vakere? Me sem ani jekh cikno foro, kaj, znači, gova si jekh foro ani Sar vikinela pe, na šungilo šukar? Le Creusot. Le Creusot, okej. Znači, gova si jekh cikno foro kaj si le oko 10.000 stanovnika. Angleder gova foro sasa pobratimljeno foro sa o foro so me avav tari Srbija, znači Bor. E me so vakero pe, dikh slučajnost, me duj čheja si bijande kate, dok sem me bijande ano Bor. Subhanallah. Znači, kerea lafi, dali ine tu nisave projekti akana, ko samo početak, ili kerea već ko niso projekti buti? Sevgjul, me, mo phral, sar aviljem kate, crdijem e vasta te pomoživ e Romen. Sose, subhanallah, jer sar so keram lafi, mande uvek vakero pe gova, avgive o nepismeno mangel te avel popismeno nego pismeno. Razumima ma? Znači, lav primer tar mangri familija. Znači, familija, kharam, ajde te keram nešto. Phena, sa si šukar gova te kero pe. Ko ka kero? Niko ni mangel te kero. E so, irima ponovo, phena, savore, ajde ka kera lafi, ka kera lafi, a kana trubul te kero pe vastenca buki em pangrenca, naj ko ni katende. Ni vakerav kaj naj, ali za te bi uspisa nešto, phrala, trubul te ave čvrsto, trubul te avel tu vakti za gova. Znači, me setima ani Srbija dok kerava sa buki, phrala, pa me ni sovava sa po duj trin dive sa dok ni završiva sa projekt. Dobro. Adava. Ko proekto sasa uvek edukacija, obrazovanje. Dobro, ama tu kere isto sar prevodilac, neli? Tu isto prevodinea da ki francusko kancelarija, neli? Za imigracija, za integracija. Isi tu isto jekh firma, neli, koja isto, znači, posedinea adala uslovija kola so phere. Ili? Jasno. E, akana, koga tano adava proekti te vakera tari adaja inicijativa koja so tu phravgjan la, već izmislimi? Pa, dikh, phrala, me 2002. godine, 2003. godine čhinade mi višo poslovno škola ani Srbija. Avilem dži ko, pa, ašundem celo dujto breš, em trubija ma još efta ispitura te diplomiriv, ali sasa okolnost galte kaj uduri gova sasa jekh fakultet, tako reći, sasa mito em sa korupcijom te nakhel pe, em tu, phrala, našti te nakhe sa ispitura dok ni pokinesa. I me onda razočarisaljem gote totalno, znači, akana ka lav tuke primer, ani, subhanallah, trubija ma trin breš te završiv 15 ispitura ani Srbija. Dok ani Švajcarska, amare, za 9 čhon završijam 11 ispitura. Znači, ti so si razlika, primer, vezano uduri ni roden te čuve daj 100 evra u Indeks da. Da, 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 jasno. Totalno znanje. Ama tu ki Švajcarsko da sian sine, neli, 2006. godine? Da, da, 2006. sema, znači, ki jekh multikulturalno program, kaj akhardo Empower, em gova si program vezano, znači, keren, znači, ekstra bukja, Fondacija Pestalozzi si gote jekh tare glavne, znači, učesnikura za gova program. Al gova sasa, znači, 2006., phrala, gova si jekh lači uspomena so vakerol pe. Tut ine tu jekh zajedničko buti da kerdo, neli, i raja Sabina Salimovska. Koja buti tumen kergjen zajedno? So kreirgjen zajedno? Sabina si mi phen, aha, phen, znači, voj si avgive, znači, odavno si ano Berlin, kerol isto, znači, buki vezano za Roma. Em, elhamdulillah, znači, zajedno sebepi lako, znači, sebepi lako, me diem man gova program so totalno menjijam o vidiko sar amen Roma šaj te napreduim. Jer najsasa mange prvo drom te ikljav andari phuv, znači, seti tu amare dada, deja, angleder, ajde ka dža makari, ka dža mukuri, bešasa ani Nemačka, ani Švedska, pa dikhjol, mo dad sasa celo životo komercijalista, znači, leso dinari džanol sa pe sar zaradil pe brzo, em sar još brže trošila sa pe. I opino so me bešav kate kana ani Srbija šaj te zaradiv gola pare za duj trin gevesa ka džukera me socijalno ili kak, nešto. Agjaar, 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 slično. Dobro, dali tumen ine tumen jekh proekti zajedno, kote so kreiringje, znači, tute i Sabina, ke Sabina ka vakerav. Jekh adalendar sine, znači, priznaj deka sian Rom. Mislinava deka agjaar vikinela pe sine adava proekti. Sostar kerela pe, dali šaj te vakere nešto poviše taro adava proekti? Pa, znači, o proekto si osmislime, phrala, znači, tokom gova injačhonengo programa ano Pestalozzi Fondacija, znači, sar so vakergjem 2006. godine, em o diplomsko rad sasa, znači, gova stečime znanje te prebaciv le ane jekh proekto. Znači, mi ideja, u stvari, sasa te pišil pe jekh proekto, te bi džanol sa pe kozom si Roma ani Timočko krajina. Jer me inače avav tari Srbija, tari Timočko krajina, taro Bor. Em, uduri tara 15 studentura, kaj samasa me em jekh mi koleginica tari Rumunija, pošto samasa multikulturalno, znači, studentura, tari Rumunija, tari Rusija, sasa tari Gvatemala, El Salvador, tari Švajcarska, Makedonija em Srbija. Znači, me, kaj mi amalini Rumunka, sasa me najbolje radura. Em sar so mangav te vakerav, pozdraviv, znači, kale prilikasa me pheja, so akharava me čergarka i Sabina, kaj sasa jekh, znači, tare inicijatora kaj, fale Devlese, kerda te kava, prijavima pe gova program, em sar so vakerdem kaj gova celo jekh proekto, znači, celo gova program uduri promenja, u stvari, mo životo. Dali, da bi te šaj me te haljovav tu. Znači, prethodno adava sine adaja tema kote so vakergjan, ko adava proces sian sine, ki adaja, koja sian sine, koga vakergjan me na mangava više Romenca te ova buti, pa posle adava oj promeningja to mišljenje ili sar sine adava? Na, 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 phrala. Znači, me sema sa borco, čačune, so vakerel pe, marava samo šoro, znači, džava sa, marava sa ki udarati kalave e čharen avral, znači, te džan ke neformalne programura. Jer amen ani Srbija počijama sa jekh prvo projekto, amaro prvo projekto tari organizacija Romska inicijativa mladih, Gypsy Soul, kaj sa romane srednjoškolcura, studentura em terne čhare organizujama sa, znači, setima tad, još 2004. godine, sarađujama sa but sa osnovne škole, kaj dija amen lengi škola, te šaja sa gote te osnujimo organizacija, em organizacija sasa la ko alav, znači, Romska inicijativa mladih Gypsy Soul, so kaj postoji i dan danas. Em kaja prilika, znači, pozdraviv e Vlado em e Sašo kaj i dan danas rukovodin gole organizacijasa. On sasa jekh tar mo levo em desno vas. Znači, so nastavin dan danas te keren edukacija vezano za... Dobro, šaj li te vakere mange nešto akana taro adava so vakergjan, pokažin deka sian Rom. Znači, tumen sine tumen jekh, neli, projekti, kova so vikinela pe sine, agjaar naglasingjen adava, sikav deka sian Rom. Soske asavko projekti uopšte, so manglen akale projekti te, kola ine tumare cilja, so manglen te postignen, kola ine la prioriteti te vakere ko projekti? Sasa, znači, te vazdel pe o samopouzdanje e Romengo, te sikaven kaj si pe Roma. Znači, o cilj taro gola projekto sasa te istražil pe, em te dostavil pe tačno broj e Romengo, em i šira javnost te džanel kozom sam Roma ano Timočko region. Znači, gova bi organizujina sa, u stvari, jekh sar niz istraživanja kaj bi avola sa vezano za oblasti za obrazovanje, zapošljavanje, kultura, medicinska nega, ljudska prava i tako dalje. Razumima? Znači, sa problemura so tičin pe amenge, razumima? Dobro. Dali sine, keda vakerea tutar o problemija, ko vreme, znači, me mora ko interes e vremeske hari te čhinav tu, adaleske ma zamerin mange sama, mo phral. Već jekh sati siem, adaleske dikhava, znači, te doresa ko adala sa amare so isi ma, znači, te kerav tu e lafi, mangava normalno te kompletirinav le. Dokolku mangena amare dikhutne, šaj slobodno te javinen pe, pišinela, znači, o WhatsApp broj, na koštinela ništo, besplatno tano, javinen tumen, i šaj te postavinen pitanje direktno, znači, Samadeske ili mange. Keda vakerea tu sine problemija, znači, ki Srbija, so sine primer o razlog so alan akana ki adaja ideja, ili te aven ki adaja ideja, te vakeren, okej, ajde amen mora nešto te kera akana o Roma, ili so vakergjan tu adala mladi. Znači, Romi mladi, dali sine diskriminacija doboka, dali sine diskriminirime, dali sine, misal, posebno nešto kote so adava vazdingja tumaro svesti, vakergjen, amen mora nešto te kera. Phrala, o Bor si multikulturalno sredina, kaj si negde akana zaedno sa i Kinezura, oko 25 nacionalnosti, znači, amen naj sama, phrala, nikad diskrimine u duri, znači, me setima još onda, kana sema sa ani škola, uvek sema sa jekh tare najbolje učenikura, dičina sa pe čak e roditelja tare me amala kaj sem Rom, kaj postignuva sa šukar uspehura, golese nikad naj sa amen problemura. Amen, znači, o problemi sasa, u stvari, kaj zloupotrebin pe e podatkura amare Romenge. So značil gova, jer, phrala, tu kana si tu tačne podatkura taro amare Roma, džanel pe kaj šaj te kerel pe sar jekh multietničko zaednica, kaj šaj te del ani opština, em te zalažil pe za određene pučiba e Romengo. Ačkana, de amen jekh primer, de ma jekh primer adalestar. De ma jekh primer, akana, primer, so ine adava, kote so vakerea, okej, akala tane o primerja. De ma nesavo primer adalestar. Okej, akana, phrala, ka vakerav tuke. Te šaj bolje te haljova tu. Jasno, jasno. Vezano, phrala, kana si tu tu, te sikave ko identitet. Znači, taro zakon, vezano taro zakon tare nacionalne manjine, i država, to jest i lokalna opština si dužno te uspostavil jekh službena upotreba e čhibjaki, em isto, znači, Ako si lengo procento više tari 15 procentura. Znači, kerav lafi, u stvari, tar mo teoretsko em diplomsko rad so kerdem le ani Švajcarske još angleder. Znači, si tu određene zakonura vezano za manjine kaj trubul te uspostavin pe ani lokalno samouprava. Ako sasa 2004. godine, odnosno 2001. godine, ano popis 55.817 građana, a tar gova samo 1000 manuša izjasnje pe kaj si sa Roma, razumima, gova si but crkno broj. Gova si totalno nebuloza, netačno podatko. Sose, jer ka lav akana primer, isto jekhe amare čhare, Sašo kaj vakerdem okote, o Sašo si, znači, magistar za menadžment, za industriju, ano Bor, kaj 2001. lesi porodica ni prijavisajle sar Roma. Prijavisajle, znači, sar gadže, ali elhamdulillah, kana šundav ov so amen keram buki, pridružisajlo amenge, znači, so vakerav sa, ov sasa mo levo vas, em avdive si vov ko kerol buki ane škole, em avdive si vov ko crdo le proektura vezano za edukaciju. Samad, vaker mange tu, dali but intelektualcija ko odova vreme garavena sine pumaro identiteti deka Roma? Phrala, dikh, amende ano Bor sasa problemi kaj nepismene manuša vodinasa amare Romen. Znači, so znači nepismeno manuš? Nepismeno manuš, phrala, si le ekonomsko škola, a ni džanel kozom si 1 plus 2 puta 3. Razumim? E so onda, mange sasa gova bunt, phrala, znači, amen Roma putra organizacije, em so ka kera? Kultura, ka khela, ajde ka khela, ajde ka khela. Lav, znači, primer još tada, me kana sem ano Bor, phenav, ajde ka kidam sa e Rome, znači, efta li ohto organizacije kidijam ki jekh than, pi mungri inicijativa, phenav te, ajde te udružija amen zajedno, jedino, phenav, sa zajedničke sile šaj te uspim but. Najverovatno togaš, akana tuske 2002., neli, 2002. vakergjan tu, 2003., znači, taro 2001., na, 2005., mislim, počingja i prvo dekada e Romengiri, znači, osetingja deka isi pare, najverovatno i togaš počingja la, Jasno, jasno. Te keren pe isto deka Roma i tane, neli, mangle te vakeren, ta bi te šaj te len pare, te keren proekti, ili? Sevgjul, problem sasa, phrala, kaj sasa pherdo organizacija, ali niko ni džanela sa te pišel proektura, razumima? Aha. I onda so kerena sa amare Roma, udružina sa pe gadženca, e gadže pišin e proektura, i onda ko hal sa e pare, han e gadže. A o predsednik taro organizacija isto i hali vov dani, em hala sa e manušenge pare dani, kaj si za e Roma. A me sem, so vakerem, phrala, me sem jekh pošteno manuš kaj ni voliva sa neko te lol jekh dinari taro amare Roma. Šaj te lol jekh dinari, a sa zaslugom. Znači, jekh teri amen ki temu, phenav, jama sa efta li ohto organizacija, em potpišjam jekh memorandum, sar sporazum, so ka kerol pe buki. Znači, lav primer, primer lav, subhanallah, savo mentalitet amen Roma sam. Znači, kidja amen savore, potpišjam, so si amenge cilj, phenav, cilj si amenge edukacija. Ništa aver sem edukacija. Naj problem, naj problem. Tu pokušingjan istovremeno, mislinava deka, neli, tu bičhalgjan mange da nešto, kote so me adathar e dikhlum, hari pregledingjum, em alum ko zaključok deka već pokušingjan te kedel pe ko nesavo način, znači, te kede, neli, jekh procena e Romengiri, jekh popis te kere e Romenge. Soske tano uopšte doboka pharo te kedel pe, primer, o popisi e Romenge, podatke e Romengere? Pa, dali adava, so bi tu vakere avdive? Te kidon pe podatak e Romenge naj pharo ako Roma keren goja buki. Razumima? Aha. Znači, mngro kava diplomsko rad sasa u stvari, znači, jekh cilji te džanol pe tačno broj e Romengo. A ko ka džanol tačno broj e Romenge? Pa e Roma. Znači, te gadže te džanol tačno broj amaro. Al sar ka džanam jedino amen? Pa phrala, gova si manuša anketara, kaj ka aven, primer, tar piri sredina, tar jekh ulica kaj si, ili naselje, ko ka lo ka džanol kaj si svako romano kher, em ka džal ka maro ko udari, ka vakerol save si tumare problemura. So šaj te kerol pe, sar šaj te pomožil pe tumenge. Na, kana bi kerol sa pe goja socijalno karta, sa goja socijalno karta, phrala, šaj te putrem 100 milje proektura pali gova, vezano za jekh region. E, ka avdive primer kerdem lafi e Sašosa, ani Srbija si oktobra meseca o popis, razumima. I me so phenav lese: Sale, ka bičhalav tuke, mo phral, o proekti, dikhen te arakhen donatora te šaj čačune te džanol pe o broj. Razumeš? Dobro, ama adala broja tane isto purane da, neli, taro dve iljadi i koja sine, 15-ta, mislim. 2011, zadnji popis, sa ni. Ja, 2011. Dobro, ama dikh akana, ako u redu, adava tu so vakerea, šaj adava te kerel pe primer ko amare phuvja kaj so bešaja, neli, džanaja mahala, romani, hem džanaja me jekhe. Dok u stvari, sar tano akate ki dijaspora, dali asavko nešto šaj te kerel pe isto ki dijaspora, kote so šaj te kerel pe isto o podatke? Hala, akate primer, džanol pe ko si Rom. Znači, kana vakerav džanol pe ko si Rom, džanol pe ko si Roma taro Balkan. Jer amaro mentalitet em e Roma tari Rumunija, primer, naj isto, sigurno. Znači, so šaj te kerel pe, šaj te kerel pe samo, primer, manuša kas džanol pe. Ek primer, me lav lafi katar, amen si amen pherdo Roma kate taro Kosovo, pherdo Roma tari Makedonija, pherdo Roma tari Srbija. Trenutno Bosancura naj, al angleder kana bešavas ano Milu, sa so duri amare bosanske Roma. Dok tari aver Roma tari Hrvatska ili tari Slovenija, znači, našti te arakhel. Ali, dobro. Šaj te kidol pe o podatak, o podatak naj problem te kidol pe. Problem si ko mangel te kidol o podatak. Pa dikh akana, džanea so o problemi. O problemi tano barem avdive, amen soske sar so džanea tu, na džanav u stvari dali džanea deka momentalno, aktuelno nalazina amen ko popis e Makedonijake, znači manuša kola so isi len makedonsko državljani, soj tano, znači, šaj te deklarinel pe akana sar Rom, isi jekh aplikacija koja but ednostavno tani, znači šaj te pherel pe i adalea već ka deklarine tu deka Rom. Znači, tro delo sar Rom ispunindan. Zamislin deka o Roma prvo, so tu vakergjan akana, nane koj te kedel adala podatke, me sar Sevgjuli, ako lava mange akava obvrska te kedav o podatke, te džav, prvo so bi vakerena amare Roma mange? Deka isi ma interes. Deka isi ma nisavo finansisko interes. I namerno nane te džal, ta bi me te na dobinav adala pare. Ili nešto slično, znači, so fantazija čhela pe ki godi. Znači, akate me mislinava deka isi amen jekh problemi, so jekh jekheske nane amen poverenje. Dali akava svatlivo? Pa prava, džane sar šaj te kerel pe podatkura. Kana dža ke svako udar, mare ko udaren, de svakone po jekh angro. I on ka den tu sa e podatkura. Adava šaj te kerel le khere, akate na. Akate sekas si varo. Znači, dikhe, isi amen jekh kompleksi, pale vakerava, ka irana ma ko adava, kote me so vakergjum, znači, amenge falela jekh nacionalno svest. Amaro nacionalno svest nane, znači, panda ko adava than kaj so trebela te ovel. Jekh Koraj akate ki Germanija amende, o Koraj, sar Koraj živinela akate beršencar, na, generacije nakhle, ov i tano panšto generacija, trito, štarto, panda telikimajca phiravela o zname korano. Lela pi korani, adaja lična karta phiravela. Vakerela pe deka Koraj, vazdela zname, bajrako korano, džala ko popisija, pišinela pe sar korano. Znači, dikh, patriota, da, ama nane, amende ko Roma, sar so vakerava, znači, ako vakerela leske akana te ave, te potpišinel nešto, prvo vakerela, kaske te glasinav. Pala, na glasinea nikaske, akava i tano popis. Ama so značinela akana popis, soske me popis, so isi ma adalestar me te kerav asavko nešto. Znači, uvek udžaraja nešto. Našti svako tare Roma te razumel so si korist za čitavu zajednicu. Amen Roma sam but individualistura, amen dikham so si amaro korist, ne dikham so si o korist e zajednicako. Na. Jer ako kidol pe, sar so vakerdem okote, ako kidol pe tačno broj e Romengo, amen si amen pravo vezano za određene zakonura, te avola amen amare bukja ani državne institucije. Razumima? Znači, šaj ministri te dol ani vlada, ko si Rom, ako si amen određene uslovura. Ali dikh akana, jekh šukar pišingja to, jekh dikhutno pišingja agjaar, vakerela: „Mi Romi smo složni, sve dok ne dolazimo do funkciju stolica, pa se tu posvađamo ko će biti glavni i tu puca naša sloga.“ Pa glasova keden, phrala, duj Roma, trin političke partije. Agjaar, avdive, sar bi tu definirineja jekhe Rome hem romeskoro identiteti. Phrala, romano identitet džanol pe so si. Ano amaro DNK naj muzika. Ama ano amaro DNK si intelektualnost, hem gova baro intelektualnost. Ek so vakerav tuke, amen sam bilangurane manuša, amen keram više čhiba lafi. Amaro identitet, phrala, našti te menil pe. Amen sam snalažljive manuša, kaj god te dža amen uspim. Šaj te keram taro ništa nešto. Ako arakha baro bar ka bikna le. Em ka gradim kher. Amaro identitet, phrala, hasardol, sose hasardol, jer ek sar so kerdam lafi, but generacije, phrala, ni mangen te vakeren da ni intelektualcura kaj si Rom. Jer ako šunda o komšija kaj si kava Rom, pa gova ka ovel katastrofa. Razumi ma? Me kate ka pučen ma katar sem, me džanen sar vakerav. Me sem, phenav, Rom tari Srbija. But džene ni džanen so si Rom. Ek, setima mo dad rahmetlija, ov phenel, ma phurde be kaj sem Rom. Me asav, džanen, phena, babo, trubul te sikave kaj, te vakere kaj sam Rom. Jer te šaj te meni o svest e manušengo. E, pa dobro, keda alem već ko svest, keda alem ko svest, akana, kova, ajde, kad bi ova ine akana agjaar složna, znači, akana ko popisija džaja, neli, deklaririna amen deka Roma siem, so e Rome, so primer, save pozitivno strane ili kola tane o prednostija kola so amen o Roma ka dobina dokolku amen akana deklaririna amen sar Roma siem? Pa ek akana ka me ka phenav tuke, phrala, čitiv kate gova o mo diplomsko rad so kerdem sa lafi. Aha. Save si e prednost amaro romsko identitet. Znači, so kerdem okote lafi, tare zakonura, tare zaštita tare nacionalne manjine ani Srbija, propisime si kaj si i lokalno opština dužno te uspostavil jekh službeno upotreba e čhibako. Onda, taro zakon tale lokalne opštine, popisil pe, da ane nacionalne mešovite opštine mora te uspostavil pe savet za multietničke bukja. Ano kava slučaj, ano zadnje popis prema o stanovništvo, šaj te vakerol pe sa e manuša kaj si len 5 procentura tari jekh manjina, šaj te avol len nego multietničko savet. So značil, phrala, ako san 50 milje ano jekh foro, ni trubul te ave 5 milje, trubul 2 te 5 milje te ave, te bi šaja sa te avol tu ko multietničko status, to jest savet. Onda, vezano za edukaciju, 2% studentura, znači manjine kaj prijavin pe ko i univerzitet, šaj te studirin ano državno budžeti. Pale gova, učešće ane projektura za obrazovanje, znači stipendije, školsko materijala i tako dalje, šaj, znači, te avol ano šukaripe em ano korist e Romengo. Pomoć vezano za pravne organizacije, em slobodno pristup ane zakonura. Znači, te bi šaj sa te ostvarin pe amare ljudska prava. Em zajednjo tačka, znači, pobaro pristup za zapošljavanje vezano za afirmativne akcije. Znači, ka lav primer, phrala, vezano za kava afirmativne akcije, džanav so dešil pe, skoro čitjem ko, ne, ni džanav dal čitjem nisave novine, romano nisavo čharo, znači, kaj si le, da sa doktor ili najma pojma so, ni li ele, li e nisave gadža kaj deklarišisajli kao kaj si romni. A veze naj, manušni si Makedonka. Znači, e gote, phrala, trubul akana sloga te avol, gote trubul te akharol pe određene organizacije, te vakerol pe, te vakerol manipulacija. Jer, sar so čitjem, o čharo gova čačune ka kerol, znači, jekh baro bum, sose le so than lija neko aver. Jer o čharo sasa le but pobare poenura nego goja manuša. Da, da, ambicije poviše. Znači, dija andre, gova si manipulacija. Znači, jedino sa kala bukja, phrala, kana označil pe kozom sam Roma em so šaj te keram, jedino gjalte šaj te pomožim amen, korkori amen. A na neko aver te avol em te sikavol amenge kava si Rom, kava si Romni. Džanav amen ko si Rom, ko si Rom. Apsolutno, apsolutno. Dali ka šaj agjaar, pošto povet e popiseske, akana mangava pana jekh puti jekh akcenti te dav akate, Samat. Ajde jekh zaključak taro celokupno avdisutni plodno debata, mora sine te čhinavav tu, sar so vakergjum, soske 1 sati em 20 minuti, a tačno sati i pol već zadržinaja amen, na mangava te ova banalno. Primer jekh zaključak, so bi dea akalestar sa akana, so svatingjem, so halilem, so trebalo o Roma te keren akana za popis. Pa so trubul, prema, trubul, znači, te odlučil pe kaj jekh Rom mora te izjasnil pe sar Rom. Znači, gova ka ovel jekh rezultati za nemarno, pažljivo i promišljeno proces, kaj šaj samo te ovel jekh podrška amare nacijake. Jekh učešće tare romske organizacije em predstavniko si but jekh važno faktor. Znači, bizo lidera amen našti te keram ništa. Gova samo anela amenge jekh pobaro nivo vezano za edukacija, em šaj, znači, te kerel pe amaro romanipe te avol pošukar em pošukar te anel pe određene uloge, em vezano za uključivanje Romengo ane lenge, te prikupi pe, u stvari, podatkora tare amare Roma. Trubul te dikhel pe, znači, amare Roma te aven ponosno te izjasnin pe sar Roma. Jer jedino agjaar, phrala, šaj amen te uspim. Em, agjaar. Ujedno da ni šaj te pomognil pe za amare buduće generacije. Jer, phrala, džanel pe amaro natalitet kaj si pobaro nego mortalitet. Amare porodice, mo phral, najmanje si len duj, trin čhave, ma te brojiva akana, fale Devlese kaj si len i poviše, znači. Da, da. Amaro stanovništvo svako breš, svako breš pobaro, em pobaro, em pobaro. Ali sar pero natele, jedino, mo phral, kana ni izjasnija amen sar Roma. Olese vakera uvek, sikaven kaj sen Roma, em ponosne Roma. Agjaar. Slažinava ma tuja, ko interes e vremeskoro na mangava te zadržinav tu but, Abdul Samad Maličevski, akana Abdul, ajde ka avav ko adava, kratko. Već dikhela pe ke tre izreke, znači, subhanallah, so koristina često adava lafi, me pretpostavinava deka tu dengjan tu, predangjan tu, znači, za islamsko veroispovest, adava i tano tro, kaske tu potpišingjan jekh fatra ko e Allahea, znači, dengjan ti samo volja e Allaheske, neli, adaleske vakerela pe i subhanallah, da. Bizo leste ništo, phrala. Apsolutno. Dikhe, sa akate nekako, ajde, te dža hari isto religiozno da, nakratko, kozom vreme sian ko islam? Pa me, phrala, 2008. prihvatiem islami. Me sem angleder protiv o islami, subhanallah, dikhava sa but televizija, džane. Teroristura, teroristura. Ke u stvari so si islami. Em, fale Devlese, znači, prihvatiem islami kate, em, mi romni isto da ni prihvatija islami ani Srbija, dok me sema sa kate, elhamdulillah. Konvertiringja, znači konvertiringjen so dužine maltene. Ma da, phrala, znači, ni džanav, sar te objasnim tuke, islami si jekh šukar magija so dešil pe ana amare ile. Abdul Samad Maličevski. Abdul, so značino? Rob. Okej. Dobro. Normalno, deka akava kerela jekh bari uloga, koja kerela pe lafi, jekhe spiritualno, taro spiritualno akti, i perspektiva uvek ublažinea, znači, te smirinea tu uz adava, koga čitinea Kurani ili pa koga sian religiozno, znači, adalea, tut korkori, motivirinea tu, ko nesavo način počinea te delegirine i javerencar, znači, adaja energija koja tu so isi tu isto spodelinea la i javerenge. Jekh islam, sar islam, so sine primer adava kova so vakergjan, okej, akava i tano mo drumo, akava i tano so, akava i tani mi religija, akate arakhava mi mir. Spiritualno. Pa, subhanallah, phrala, prvo drom kana lem te čitiv o Kurani. E prve štar ajetura tari sura El Bakara, kaj vakerol, An kaja knjiga kaj naj nisavi sumnja, uputstvo si sa golenge ko daran taro Allah. Ja, ja. Gote phrala liljem te rovav. Jer phenav čitije ma angleder Biblija, al nikad ni rujem. Phenav kate si nešto, nisavi magija. Em pale gova phrala phenava mangav te sikljav islami. I fala e Devlese putajli džamija, bešava sa tada ki jekh mi pene, mo džamutro, baro selami dži lende, kaj prihvatije ma lende, samo phral, znači, džamija na 10 metra paše mande, fala e Devlese, tema sa muezini do tad. Aki si amen akate jekh gledalac, kova so javinela pe amenge preku o WhatsApp, bi mangav sine te uključina le kratko. Inšallah. Selam alejkum, Ahmed. Alejkum selam. Dali šunaja amen? Samo hari. Da. Dali šunaja le? Alejkum selam. Samad? Da, da, šunav le. Dobro. Ja, ja, aš samo te iklova. Naj problem. Šunaja amen akana? Šunaja amen. Amen šunaja tu sarine. Selami dži tute, dži ko to misafiri. Selam alejkum. Pratinava baš tumari diskusija. Em mangum te ubacina ma hari ko amare romane situacija kola so tragedično i tane but berša, but vekija, ama so nisar našti doresaja te ana len ko jekh than. I čitinjan i točka ani mo komentari deka čitjum, sar šaj te ava ko jekh than te ova sa o Roma ujedinime. Pa, nane ma pučiba, nego šaj samo te iskažina man, či te šaj. Šunava amaro misafiri, šaj. Selami dži leste, pozdravina le. Ako šaj te predstavine tu samo nakratko, te šaj amaro da dikhutno te džanel. Koj sian, so sian, kotar avean? Ahmeti, taro Paris, em pozdravina le, pošto i tano Jovda ki Francusko. A, dobro. Adava mangljum samo te ubacina man ki tumari diskusija, soske o problemi romano i tragedično so našti nikad te završingjol, em nane krajo da kaj te arakha le. O jedinstveno problemi sijam samo amen, amari romani zaednica. Nane amenge nikoj krivo. Šungjum i točka ni kergjen, vakergjen kaj nane amen amari sopstveno them, amari država. O phral vakergja šukar, celo dunja i tali amari. Ali valjani te džana sar te koristina i dunja, em sar te integririna amen, em sar valjani te podržina amen. Aja. Znači, ako nane amen amaro ujedinjenje, ako dikhljam pojedinačno amen, sekoj korkore pes, te angažirinel pes peske, em te avansirinel ko životo, onda togaš našavaja amari nacija, em amaro identiteti romano. Integracija i tali but važno, okoleske kova so avela, sar so šungjam, i točka ni vakergja o phral, normalno edukacija roditelsko, edukacija obrazovno, e posle avela i, avela normalno i samo kultura i tano odma daja tari edukacija obrazovno em roditelsko, a i civilizacija kore tuke valjani te zgradinela. E, agana adalea. Non, tu vas faire tomber. Izvin. Naj problem. Pause. Non, pause. Et tu vas casser. Je parle après. Ils m'écoutent, les gens. Sors, sors. Izvini, na, naj problem, Ahmed. Maksime uvek isi len prednost. I, znači, adava i tano jedinstveno baro problemi amare nacijake kola so amen džaneja sar te integririna amen ko javera phuvja, javere nacijenca. Ama na džaneja amen te podržina amen, či te barakera amaro o phralipa em širom ko sa o celo sveto te širina amari, so vakerela pe o phralipa em o bratstvo edinstvo te angjakera le ko jekh, em adaja, adava zname so isi amen e trkaloja, valjani te ovel but, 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 panda but pogordo, pogordo, vazdimo ko najučo nivo. Apsolutno. I jedino greška i tali amende, ma te kera, šunava dosta, dosta puti kerela pe lafi akalestar. I jedino problemi sijam amen. Koga amen ka ujedinina amen, o sveto i amaro. Apsolutno. I dunja i amari. Apsolutno. Amen non stop keraja lafi, Ahmet, taro ujedinjenje, oja, ali nikako te ava dži ko adava. Pa, ake, pale ka povtorinav i točka ni o phral da so vakergja, čhikjum jekh komentari soske žalosno so cidela pe, na primer, kotar pe nacija. Taro Roma, taro Roma. Mangea te vakere deka adava lafi so vakergja, deka alo ki adaja situacija, odnosno alo dži ki adaja ideja, više te cidel pe taro Roma, te na. Podržinava le, podržinava le. Ali te dikha akana ko 100% isi šaj 15% kola so ka oven asavke tipija manuša, ali okova resto nae sa isto. Agjaar, agjaar. Me mislinava kaj Našti te paušaliz- Nije šuna. Šungjovava, me ačhadum o mikrofoni, ma te šungjova. Ali šunlen ma najverovatno preko telefoni. Znači, ka mukha e... Da, da. Ake sama deka ka mukhav ko akava ov te odgovorinel, dokolku mangea. Znači, ov sasto, Ahmet, ko seko slučaj, o Allah neka nagradinel tut e te familija, a o Samati ka odgovorinel amenge. Ov sasto, se visali. Prijatno. Selam. Selam, selam. Alejkum selam. Da, pak, šungjan, znači, isto i njame. Nije šundem o phral so kergja lafi zadnjo. O zadnjo vakergja deka ov procentualno, normalno deka adava tano tro lično stavi, misliba, nane niso problemi, šaj da te kere, znači, odova, nane niso problemi, no adava skroz te cide tut taro Roma, znači, te na ove Romenge, te na pomožine Romen, ili pa te na ol te Romenca buti, adava bi, ov bi preporučinel tuke pana te misline ko adava. Znači, Inšallah. Svako ko si zainteresime, nek pišil. Ake, agjaar. Znači, pana jekh puti mangava te apelirinav, o Sameti. Samet, dali, pana akava ka pučav, dali sian samo tu zadužno za adava krugo kaj so nalazinea tu ili pa šaj te pomožine i avrijal da taro adava regioni kaj so sian? Savo vrste pomoć, phrala? Pomoć ko smislo, ake so, sar so vakergjan, znači, ko socijalno aspekti te pomožine manušen. Dokolku trebela lenge amare Romenge. Me, phrala, kate si ma, znači, sa mi firma, znači, si dosta bukja kaj kerav amare Romenge, razumima, znači, sa vezano bukja, vezano za Adava so kerea amare Romenge odote, dali kerea le samo ki tri, ko tro adava okvir, ko krugo, ili pa avrijal da, dali sa šaj te pomožine isto? Pa, za akana, Sevgjul, planiriem angleder, u stvari, te kerav jekh web sajt, razumi, sa sa e usluge so šaj te kerol pe, znači, si određene bukja kaj šaj te kerol pe online. Ali za akana, znači, kate sem an kava region, znači, kava si region. Ko lokalno nivo, znači, šaj te pomožine samo. Da. Znači, momentalno si ko lokalno nivo, a posle adava najverovatno ka proširine, znači, tri, ka se trudini bilo savi pravno pomoć, znači, šaj te pravno, znači, na pravno, već socijalno, ali razumima dosta nepravne bukja, znači, jednostavno bukja kera. Da, Super, ake, adava da razrešingjem, znači, manuša kola so bešena, odnosno dživdinena, neli, ki Francija, okoline Francijakere, šaj, dokolku isi len nesave prašanja, kola so šaj o Samad, znači, te pomožinel, akana amen na siem juristi, a našti pomožinaja normalno ko advokatska nesave bukja, soske adaleske falinela but bukja, avera bukja. Ko krajo. Znači, okej, ja. Apsolutno. Znači, iskoristin pe sa e resursura te avel pe dži ko advokati. Agjaar. Znači, neka obratinen pe slobodno dži ko Samad Maličevski, ov i tano adate, šaj te len lestar, znači, te konsultirinen pe leja, te len peske nesave ideje, i posle adava zavisinela, znači, sa e problemija, individualna problemi isi, pa prema adaleste šaj, znači, te agjarinel manuš. Samad, mange na ačhola ništo javer, nego čačipnaske te vakerav tuke, radosno sijum sine avdive ko jekh plodno em konstruktivno, ajde, agjaar ka vakerav debata, mada na sine čisto debata, nego poviše sine onaka te spodelina amare mislenja. Nadinava ma deka tu uživingjan isto sar me, verujnava deka na ka ovel posledno emisija amari. Hem povikujnava sarine pana jekh puti te oven jekh delo taro akava popis, pogotovo manuša kola so avena tari Makedonija, so posedinena, znači, makedonsko državljanstvo, neka obratinen pe mange, a me ka pomožinav len sigurno i poviše, znači, me time taro Rista, taro me da sar individualco, znači, ka pomožinav kon so šaj. Tuke pana jekh puti zahvalinava ma, Allah inšallah neka nagradinel tu ko najšukar than, tu te familija, te arakhel tumen tari akaja pandemija, pa inšallah te, ja, te ove mange pale gosti, te ave mange pale gosti. Me jekh bi mangava samo te dav jekh zadnjo lafi amare Romenge kaj si kate ki Francuska, kaj aven tari Makedonija, okoliko mangen te deklarišin pe, znači, za o popis, šaj te kontaktirin ma ukoliko isi len problema, sar te popuninen o formulari online. Znači, jekh taro muro del šaj, znači, džate te popuninen amare Romenge. Ake, ja. Znači, obratinen tumen, ako sien ki okolina, Makedonija avena, obratinen slobodno dži ko Samati, o Samati ka pomožinel tumen, so odnesinela pe, znači, aplikacija, sar te pheren aplikacija, preku IP adresa em red reda javera bukja, akava sa, znači, šaj te oven pomožime i taro i strana e Samadeskiri. Me zahvalinava ma asavke individualcenge kola so dena pestar, znači, po vreme so dena, sa akaleske tano pozdravibaske, hem mora te vakerav jekh baro respekt dži tute, sar individualco so doboka, znači, intenzivno borinea tu amare Romenge. Nadinava ma deka već siem jekh sati em tekovaš, nadinava ma deka na siem sine doboka banalno, barem me uživingjum, a privatno me taj tu ka šuna amen pana but puti, verujnava, soske interesno te šaj nekoj te kerel sar me so onaka, neli, ko jekh, te šaj te kera amenge lafi, muabeti, te menina amare ideje, amaro mišljenje. Nadinava ma deka sine tuke isto šukar sar mange, Samad. Da, da, Sergio, me izvini ma ko početko, kaj sas man, znači, kala tehničke problemura, koristim mungro kompjuter uvek, ale kana trubul te kerel pe, znači, lafi, nima ga ni lov te kerel lafi. Pa dobro, dik, akava i tano samo jekh faro, dujto puti ka džane, veruj mange. Znači, dujto puti na ka ovel nesave problemi, kera kaj mange gosti. Važi, važi, mo phral. Selam. Dobro, mange sa. Alejkum selam, mo phral, pana jekh puti. Šukar rakja. Fakjam dikhutne, akaja sine pana jekh emisija tari Roma.eu web TV portal. Znači, avdive pokušingjam hari te kera lafi taro integracija, taro, neli, popis, hem te dzirkina da isto taro jekh intelektualco tari kaleskere životose, sar hari ov nakhlja, znači, kola atributija, kola teškoće nakhlja pe životoste, sa dži kote alo dži te kaj so i tano. Znači, sa akava neka ovel jekh vrsta primer, sa amare terne čhavenge, kola so mangena nešto te postignen ko životo, sa i tano moguće, samo trebela normalno hari te del pe jekh upor, te verujne upro tute i najpotrebno te garave tu, soske o kvaliteti na merinela pe ki nacija, nego merinela pe ko javera bukja, a kvalitetna sar so vakergjem, neli, me da i o Sameti da, amen o Roma siem jekh taro arijsko nacija, hem kvalitetna nacija, amen mora te ova najšukar. Samo zavisimo kozom adava laja ko obzir, na mangava te kritikujnav nikas, nego pozdravinava tumen, hem Pana jekh puti podrška dava sa okole manušenge individualno kola so angažirinena pe baš akana popisija, znači, pozdravibaske tano asavke inicijativa, jekh pozdrav dži ko lende, a posebno dži ko kola kola so, neli, sledinena amen, mangena amen, poštujnena amen, šuže komentara pišinena, pa dži ko Diki, pa amen ka dikha amen sigurno, znači, te sa ko isto vreme odote ka ovel amen, adava šaj pa te sikava tumenge i aplikacija, aplikacija sar funkcionirinela, znači, bašo popis. Sa adava ka ovel sikavdo taro o Rajo Akif Kariman, znači, taro Romano Avazi, hem ka ovel isto pojedincija, odnosno isto tari organizacija, nevladina organizacija Roma Integracion Centrum, RIC, znači, kola so zajedničko vakerena buti, znači, ola ka sikaven amenge isto sar funkcionirela asavki jekh aplikacija, ta bi te ovel amenge pokolaj, porati te ova kola ka da amare podatke. Sa akava, taj sa ko 8 em te 1 sati, ko 8 te 1 sati ka ovel amen, znači, adava šaj. Tumenge jekh šukar rat, oven saste, so sen sine jekh delo tari akaja plodno, šuži, interesno emisija, nadinava ma deka uživingen isto sar mande, a verujnava deka i tajsara ka dikha amen ko isto vreme. Znači, šukar rat, hem oven saste pana jekh puti.